Helo a chroeso I taro gyda ni, a heddi fi'n mynd I wneud darlleniad ariannol I chi. So, os ydych chi eisiau agor arian yno chi, neu os ydych godach chi a chi moyn roi fe, safio fe, neu beth chi moyn wneud, prynu tŷ, rhywbeth, bydd neges yn dod trwyddo I chi fan hyn heddi wrth ysbryd am arian. Okay. So, ni'n mynd I edrych ar egni yr arian ar y foment. Ni'n mynd I edrych ar sialens ariannol ar y foment, a ni'n mynd I gael gair o gyngor wrth ysbryd i'ch helpu chi gyda materion ariannol. OK, gallwn ni gael egni ariannol, please. Egni ariannol i'r grŵp hyn sy'n gwylio heddi ar YouTube. Egni ariannol heddi. Right. A mae gyda ni'r dau o bentacle, neu dwy ginog. Okay? So ni'n siarad am arian am cerdiau'n cenogau wedi dod mas. Na mae'r doi o bentacle yn gweud bod tymed bach falle o benderfyniad ydych chi'n neud I wneud â'ch arian. Okay? Chi falle wneud cwpl o wyniaeth pethau ydych arian ar y foment. Okay? A mae eisiau chi benderfynu falle les I roi eich arian. Mae eisiau chi fynd fel gydag un neu'r nall fan hyn, na beth mae hwn yn gweithio fi. So felly bod chi'n sefio tym bach o arian a chi ddim yn siŵr pwy gyfrif I ddod i'r arian mewn I. Okay? So mae hwn yn dangos bod chi mas o falans ar y foment. So chi'n quite yn siŵr les I roi fe. Okay? So mae penderfyniad gyda chi wneud fan hyn gyda'ch arian. Okay? So dyna'r cerdyn cyntaf, so na beth I chi'n tymlo fer ar y funud. Falle bod rai o chi a dim digon o arian, okay? Chi moyn ragor arian, so mo chi'n siŵr beth sy'n neud I gael fwy arian. Na'r egni fi'n tymlo ar y foment, okay? So, right. Y challenge chi. Challenge chi yw'r 9 o ffyn. Na mae'r 9 o ffyn yn siarad am dod â rhywbeth I ben, okay? Mae fe'n, fel se chi wedi bod yn cario lot ar eich cefen, okay? Chi wedi bod â lot ar eich ysgwyddau ar y foment, okay? A'ch challenge chi nawr yw dod drwsto fe, okay? So ty beth chi wedi bod yn becso am I wneud ag arian, nawr yw'r amser I chi ddod drosto hwnna, okay? Mae'r person yma chi'n gweld I wyneb, okay, dyw e ddim yn hapus iawn. Mae fe'n trial roi popeth yn ei le, ond mae fe still yn teimlo, nhw gwy quite le fi moyn bod. Mae eisiau chi byd o bod fel yna ragor, okay? Mae'r cerdyn yma yn yr elfen sialens, okay? Yn gweithio fi bod eisiau chi ddod dros hwn sy'n eisiau chi gario cyn mynd ar eich ysgwyddau, allwch chi ddod I pethau mewn I le gallwch chi joio'ch arian fwy. Okay, dyna'ch challenge chi. Okay, gawn ni please nawr gair o gyngor o'r ysbrydion, please. Ysbrydolwch ni gael gair o gyngor wrthoch chi am... ar y funud, right, okay. Pentacle eto, 5 o pentacle, right. Mae'r 5 o pentacle yn gweithio fi bod chi wedi bod yn timlo tyme bach mas o bethau ynglŷn ag arian, okay? Mae hwn yn gweithio fi o sim digon o arian wedi bod â chi a chi moyn ragor, okay? So chi moyn ragor o arian. So'r gair o gyngor yw, sim eisiau chi dimlo fel sy'ch chi mas fyna. Dyw bod mas o bethau ddim mynd I ddod ag arian I chi, okay? Mae rai bod chi bod mewn yn bethau I wneud arian. So mae rai bod chi'n rhan o rhywbeth, neu lle bod eisiau swydd yno chi, neu mae eisiau chi ddechrau busnes, neu mae eisiau chi wneud rhywbeth sydd ddim yn neud chi dimlo mas o bethau, okay? Fi'n timlo fel un, sy'n digon arian wedi bod ydych chi, ond chi sy'n ar allwedd I agor y drws, okay? Chi sy'n gallu agor y drws I ddod â fwy o arian mewn, okay? A mae hwn yn gweud, dewch drost na'r o beth sy'n dyla chi nôl, okay? A beth sy'n ar eich ysgwyddau, chi mae eisiau chi gadael pethau I fynd, a symud mlaen o'r egni un o timlo fel sy'ch chi mas o bethau. Allwch chi wneud arian, mae eisiau chi gymryd e'n diloch hunan I wneud yn beth I fi'n cael o'r neges yma. Okay. Beth fi'n mynd I wneud nawr? Fi'n mynd I defnyddio dec gwahanol
i gael fwy o eglurhad ar y darlleniad yma, achos fi'n credu bod lot o chi wedi bod yn stryglan gyda gyrian. Okay, chi wedi bod yn... nag chi'n teimlo fe sy'n digon o arian da chi, okay? Nag chi quite yn gwybod beth sy'n neud. Allwn ni please gael eglurhad ar y 2 o bentacle. A mae gyda ni'r... Right, 2 o ffyn. So, mae'r 2 ffonyn, fel chi'n gweld yn y llun, allwch chi... Mae hwn yn dangos i chi, allwch chi naill y sefyll eich chi, okay? Neu allwch chi symud mlaen. Okay? A... Pwyd ydy'r la, mae 2 ddoed ych chi mynd hyn. Okay? 22. Rhif angylion yw 22. Okay? So mae penderfyniad ych chi wneud fan hyn. Mae'r 2 mewn siarad yn penderfyniad. Okay? So mae penderfyniad gyda chi wneud am eich arian fan hyn. Okay? Fel ych chi'n wneud eich arian, fel ych chi'n gwario'ch arian, fel ych chi'n syfio'ch arian. Okay? Mae penderfyniad gyda chi wneud. Ond mae'r cerdyn yma hefyd yn gweithio chi bod ein amser i symud mlaen. So mae rhaid chi wneud y penderfyniad nawr. Tybych chi wedi bod yn pendromi drosto i wneud eich arian, mae rhaid chi symud mlaen dy fyna a wneud un o'n nhw. Okay? Mae rhaid chi wneud y dewis a symud ymlaen. Okay? Wedyn ni pidwch sefyll yn stagnant fan hyn. Okay? Pidwch sefyll yn stond fan hyn. Smidwch mlaen, achos mae'r byd ydych chi'n mynd yn eich dilo, smidwch chi mlaen. Okay? So mae rhaid chi wneud y penderfyniad ariannol yma, a mae eisiau chi wneud e nawr, pan ych chi'n cael y neges yma, okay? Newch e nawr yn y cwbl o ddwrnodau nesaf. Feddylwch amdano fe, a newch penderfyniad am beth chi'n mynd i wneud eich arian. Okay? Dyna beth mae hwnna'n gweithio fi. Llwn ni gael eglurhad... na, mae'n dy mas, okay? Mae 2 yma. Rhaid, gymrwn ni'r 2. Eglurhad ar y 9 o ffyn. Right, y cerdyn cyntaf ni yw'r 5 o gwpanau a mae fe rhwng ffordd wyth. Okay? Amser mae'r 5 o gwpanau fel un, mae fe'n siarad am galar. Okay? So fi'n tymlo nawr. Right, chi wedi cwpla galari, mae'r galari wedi gorffen. Okay? A mae'r amser un, achos mae hwn yn dod i ben, yr amser un le chi wedi bod yn cyrio lot ar eich sgwyddau, mae'r amser yn dod i ben, okay? A mae'r amser galari wedi dod i ben. Okay? So felly bod chi wedi colli rwy'n a maen nhw wedi gadael arian i chi, as mae chi'n gwybod beth sy'n neud e fe. Okay? Mae eisiau chi ddod i benderfyniad nawr o beth sy'n neud gyda fe a sy'n mynd mlaen. Okay? Yn all dath mas, oedd yr has o bentacle. Okay? So, cyfle newydd i wneud arian yw'r as o bentacle. Okay? So, mae cymryd o bentacle wedi dod mas mynd hyn. Okay? Mae hwn yn arbennig. A mae'n dod fel hyn. So amser mae fe'n dod fan hyn, so mae'r amser mae'n dod i ben nawr, okay, le chi wedi bod yn cario popeth ar eich sgwyddau. Okay? Mae cyfle ariannol newydd yn dod mewn i chi nawr, so mae eisiau chi gymryd y cyfle. Okay? Mae hwn i gyd yn dod dal yn sialens chi. So sialens chi nawr yw edrych am ffordd newydd i wneud arian. Okay? A daw cyfle i chi. Mae'r as o bentacle yn dod â cyfle ariannol i chi, okay? So mae'r cyfle yn dod a mae rhaid i chi gymryd e. Sialens yw i gymryd y cyfle, okay? So pidwch bod ar ofa, okay? Pidwch ofni am ddim, achos mae popeth mynd i fod yn iawn, okay? Gewn ni, please, eglurhad ar y 6 o bentacle. Eglurhad ar y 6 o bentacle. Am hygyd, mae gyda ni'r ymerawdwr, okay? So, mae'r ymerawdwr yn siarad am awdurdod, mae fe'n berson sefydlog iawn, gwybod gwmws beth mae fe moyn, mae fe'n arweinydd cryf, okay? Achos mae'r ymerawdwr, mae fe'r 4 brenin yn y taro mewn un, okay? So mae fe'n dod â egni'r 4 brenin mewn iddi hunan, okay? Mae fe'n egni clir, mae fe'n egni sy'n llawn pasiwn, okay? Mae fe'n egni o stepio mewn i awdurdod. So mae rili angen i chi nawr bido bod fel un ragor, okay? A gadael pethau ariannol i ddigwydd i chi. Mae rhaid i chi nawr arweinio beth sy'n digwydd i'ch arian chi. Okay? Chi yw arweinydd eich arian. O, di hwnna'n ei synwyr? Okay? Mae rhaid chi gymryd y cyfrifoldeb am arian eich hunan a beth chi'n neud eich arian. Okay? Dyna beth mae'r neges hyn yn gweithio fi. Okay, fi'n teimlo fe sy'n fi moyn... Teimlo bach fwy eglurhad, os ydych chi'n gwneud golwg ar hwn, okay?
Mae penderfyniad ariannol gyda chi wneud nawr. Felly bod chi wedi dod mewn i arian. Fel o'n i'n gweud, felly bod chi wedi colli rwy'n yn y tili am arian wedi dod i chi, so mae chi'n siwr o beth sy'n wneud â fe. Mae rai chi gymryd rôl yr arweinydd nawr i benderfynu beth sy'n wneud. Okay? Mae penderfyniad ariannol yn wneud. A mae cyfle i wneud arian yn dod mewn i chi fan hyn. Okay? Mae eisiau chi stepo mas o'r egni yma yna. A mae eisiau chi stepio mewn i'r egni hyn. Ac mae cyfle ariannol da iawn sy'n mynd i fod yn sefydlog i chi, sy'n mynd i helpu chi yn eich bywyd lot, okay? Lot fawr. So mae rai chi stepo mewn i'r egni yma. Okay? Fi'n mynd i gymryd cwbl o gerdiau arall i weld os oes ragor o neges i ni. So gymryd dec gwahanol. Just cwbl o gerdiau, just un neges fe chi orffen, please. Neges fe chi orffen. A 5 o gleddyf, right. Falle bod rwy'n fan hyn yn trial cael chi wneud beth maen nhw moyn i chi wneud. Mae rwy fath o wrthdaro mewn mlaen fan hyn, okay? Rhwngwch chi a rwy'n arall. So falle, fel fi'n gweud bod chi wedi dod mewn i arian, a bod rwy'n arall mae'n cael ei dilo arno fe, okay? Wedyn eithaf chi, cymrwch chi'r awennau, cymrwch yr awennau, newch chi'r penderfyniad. Pidwch gallwn i'r person un sy'n gwrthdaro gyda chi i gael y gair diwetha. Okay? Pidwch gallwn nhw wneud na. Okay? Newch chi'r penderfyniad, achos y penderfyniad newch chi yw'r penderfyniad gorau mynd i'n deiffio fwy arian mewn i chi. Okay? So wedyn i fan hyn, yr neges fwyaf sy'n dod drwyddo i fi yw yr arian sy'n gyda chi, drwchwch ar ei olau yn y ffordd chi meddwl sy'n orau. Pidwch cael eich pwysio gan rwy'n sy'n just yn gwrthdaro dych chi amdano fe, okay? Pidwch mynd mewn i'r egni yma. Please, newch y penderfyniad eich hunan achos gallwch chi. Allwch chi stepo mewn i'r egni yma, okay? Newch chi'r penderfyniadau. Achos nag i chi mynd i fo'n fod fel un ragor. So chi moyn bod mas yn yr oed fel, okay? So chi moyn bod mas o bethau. Chi moyn wneud pethau dda. A mae'r cyfle yn dod mewn. Mae rai chi sy'n mynd mlaen. Mae rai chi wneud y penderfyniad. Newch eich hunan a dim i rwy'n arall. Okay? Pidwch gallwn i'r gwrthdaro eich pwysio chi mewn i wneud rhywbeth neu chi'n teimlo'n gyffwrddus ar eich arian. Okay? Newch ta beth sy'n teimlo'n iawn yn eich greddf wedau fan hyn. So, gair o gyngor myna i chi edrych ar ôl eich arian, okay? A penderfynu beth i chi wneud eich arian eich hunan. Pidwch gallwn i rwy'n arall dod mewn a gweithio chi, mae eisiau ti wneud hwn, mae eisiau ti wneud hwnna. Pidwch gallwn nhw'n wneud na, okay? So dyna'r gair o gyngor, okay, am heddi. Gobeithio bod chi wedi joio'r darlleniad a gobeithio bod e'n addas i rai o chi, okay, sy'n gwylio heddi. Os yw e, gadewch fi wybod yn y negesion isod achos dwlen ni siarad fwy dy chi amdano hwn, okay? Am beth yw'r sefyllfa ar y foment gyda'r arian, okay? A chofiwch, os chi wedi joio'r darlleniad, cofiwch rhoi bys bawd a cofiwch tan ysgrifio, please, ac mae'n helpu fi gyda'r sianel. A gadewch neges os ych chi moyn chat gyda fi neu os ych chi moyn darlleniad personol gallai drefnu na i chi hefyd, okay? So, tan tro nesa, diolch i chi am fod yma heddi. Gobeithio bod hwn wedi wneud synwyr i chi, okay? A tan tro nesa, drychwch ar ôl eich hunain a wela chi tro nesa.